kiumwaka asama miranio akuza awards 2024 SMS ye teliko na chakende wigo na bugwa kikura yao wetera senchira yomtandao o www.kuzaawards.co.ke. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV na bobwansu bw'omugusi cyaragire chinsa isato cyabona mugoroba ikirato kwariganya bene imeye manye Jumatatu chinsa isato ero tukumanye mnanara yatwa kwariganire asenchera ere yobikiranu nyorabo igo mwancho muri nga kitari kemerongo evere cyo mutinyo gatano kiro mwaka nigensingi migunyara koba kego chengera obolimi bwe chinswe hasebo igo county ya Kisii tanyara kobe gutikara maiga namanga genderete go korekana imense ya Kenya kurubaga keteweka chinga kiechigane ne katorocha mokonyi bumura ibwense diga shawa nigagenderete kwene kyabuna serikali yense ya Kenya nigo yebegete aso mustari mutu asoko ne kyabuna nigo barachi kubwatirana ne chinse au asenchire moyo gwekini asensemo yamagendero egatie chinsemo chinde chinyinge nyorabo igo nere omura ibwense Dr. William Ruto niganyare ko kwene kigwa goika imeyense area ya United States of America asanyare ko baguchaka etaro bene ya matuko atatu asekerenga gyo koroko bwata nabo gutingyo bwa mategatiense ya Kenya nabigo enseria ya USA na mange tukwarganete bino twabeto kubwatana nabariki baito kurwa keteweka chinga kechiga korenda se ditanganike imate gatranyare gati to kwarganete asenchira iyo benye tekan kaigo narora bamura batindete bagorera maru bandi bagotyoka kinyasore chi umurubire bogosangererie birengerere igoryo bwaga kibwenya gitari yekerubo imeye wodi y'icuni goturubanirwa n'abantu batamanyire rero igatubwate celebration ya World Aquaculture Day kisingatiye chi county mense ya Kenya chenyera ko bakigo chengera litukuriye nsengi mayigoro y'obutugibwe chinswe toko minyoka goje tukanyore transformer inseri abayibigo sagane kenyero Kenya bondege gotoka imeye ward yabo gikobo tukobogokera rera seganga yo kwebe transformer ayo amanande amango mwancho muri gereria to kwaligania senchira yo bikiro nyarako bogusanga mo 9 nyoro boigo no tore live kura semitanda ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube ni wagatonyaro wetra Ndizi TV News na wigase website yetu ni gotore wetra www.ndizitv.net togendera gutobwati erio tobe tugusanga make Lydia Moso mwancho muri gereria to kubwatana na kwene kyabuna hagochere wetra somo no bimanyirite ne grupo Josephat Amese Petra Mokeira ngero kwene kyachibisaniro gichawi kera senchira beneritre Evelino Sero sangani tuikomerio Emanye Jumatatu chinsa isato chabono botuko kurwase county ya Kisii nigo omo women rep we county ya Kisii Doris Donya Toto hanyara ko bagakora omurubiri bokwena na obokonyi gati yabo ebirogo byo gutarira okia asabantu bali bamenyete amono bolemo murubiri nyara ko bagokorekana ase constituency ya Bonchari umuroberi yomanyikanite buna Donya Charity nigo rero gusinigo rengete gusira baliya babwate oborema asabantu basemi ubutabanengeta ase ebinyoro igati abarayobekirana ngamo numwana siasa Kevin Arwasa Purity Kirera oyoro mu director of Bomas of Kenya naboigo omwMC bwo diaria na Victor Omwando igati abarayibanda banke Muliki oitonde mo Steven hanyara ko bagawikirana somuroberi na gutwarigana robatro ko batia Omoyega bwo kwenanwa kwa ebirogo byo gutarira na kuborobereria abareme gasi nigo oarigani Wednesday ya Kirina asa abarema baikirana na gusanga na bwatani korwa visio mo women rep
Doris Donyaburi. Bono gaiga etwacha gotebia baiboliga onyo kubato mwana bwato bolema ofisi ya umandire pugali bosongo na chinsemo chatabaka genda inumutige information tebo mwana oyo igatagete tricycle omwana oyo igatagete crutches omwana oyo gatagete wheelchair nyasaye buna gutwanjera rere tokopatina na friends aya nanga funero roro twaligereri mpaka chi school fees ngwakanera tora abana bali either bari disabled osaba iboli babo babwato bolema bone injiri nereye ekero mwegure ko rugaiga imoga nyanga kana ende nchentalere maybe ensemo yene kyagara to komanya gose time kana lawo kia to alawire we are here Triana Kerina sorry come register abana babaito at least toteme gokonya where we can abarai baikirana na muno MCA bwe ward ya Riana Victor Ombasa Omwando omo director Bomas Purity Kirera omwana siasa Kevin Aruasa gatia banda bakireko komuroberi bweli tuko na kubagania bale machinsemo au wesokia. Ulemavu sio siri. Kwa hivyo kwanza tunataka tuambie wananchi kama unaye mtu ambaye ako na hii disability, tuache stigma, watu wajitokeze, kwa sababu wakati ushajua ile upungufu wako kidogo ndipo sasa watu wanaweza kusaidia. Ukificha itakuwa vigumu zaidi kwa hata kupata usaidizi. Kwa hivyo tunawasihi na tunawaomba kwamba mjitokeze kwa wingi ili tuweze kujitokeza pia sisi kwa wingi tuweze kuwasaidia. I want to take this opportunity mama county ngwakire ngambia muno asuko rengereri bunchali litangani. So we support you in what you're doing. Mande buna mama county ateba. Akia Bible mwensi balimo bwata abana babwato bolema. Aki basoki. Timo batiga nyumba basoke banyore services chibwenerete nalina barabuba baranyore ko menyabuya nabantu bande. Siasa ya obomo obwanchani no morembe nigo yarandi wensemeyo asaba na siasa na barai korwa chinsemo obasa biruko bwatirana goikeria bamenya magenderero. Mimi naeneza injili ya umoja, pendo na amani. Obomo obwanchani no morembe. Na hii ni kielelezo kwamba mimi naamini na napenda mtu yeyote. It doesn't matter ile dini ambaye wewe uko, mrengo ambaye wewe uko, kama wewe mfupi, wewe mrefu, wewe kilema, wewe mtu sawa kabisa, upendo haina boundaries. Na ende baden tutora sobomo ngana iyo mo no bwanchani no marembo ino rubika tutagete. Na bankisi county na nche na baba county tukyo kandara lino bomo obutu akwana no bwanchani no marembo yokoleki ogendereza. Abantu mbale mpaka bonige baratebe mbanya gotorora ebale very correct aseki e county gerenene mpaka onchokana ne the 45 wards ogo chaka step by step bearing the fact nero naki mpaka kero montateme anyore services onye tichira wikira ochiwe ekiagara nonye national government ndire moko ngabare trichineti mwakumi did people get this nets lakini at the end of the day ebintu mbekerete bake Koripoteria Ndizi TV kurwenseme ya Kerina ebungi ya Bonchari e county ya Kisii elietariane Ndemo Steven. Biamoro muliki oito Ndemo Steven togoska motwase sekta erengete chiseme nigo abaiboli kurwase skuru yoboroso yagetome yogotoka ase wodi ya Sameto Mukwero imeko sequence yabo basi banyara ko bagweso kena ko mwirunganeria asekeri batabire skuru yanyara ko bagosie kwa sobwango iga kubwatekana ne chinyumba cyobo chenu chinyara ko bachikogwa. Ayangorengana goseni gago chachingaki oyo Aaron Avugo yoro mwana siasa boigorengete koriye kirogo kyobo chumba senseme yobaga gotarira akorotota engane yomega yokorera chibichaso mutandao asaba iburi abo babere bakomochia umuchumbe wenseme yo Innocent Obiri na monokuru kubore gocha sabarai gati yabo omugavana be county ya Kisii no mo waziri w'iseme Ezekiel Machau oswagati na kubasira eriyo abaruke obera na siskuru na kugendera na masomabo murikito Josephat Hamisi na maki no kwemurungania okukwanyara kobo kwenekiwa negati abaiboli beskuru yoboroso yagetome yegotoka sensemo ya Sameto Mukorere bunge ya Bobasi county ya Kisii kubatakano gosie kwa gweskuru yo ase okogwa gwechinyomba choba chenu etanguru ku France choe gange tome primary
igo turi no gukumia okonene mono sana korwa esukuru yakaiguretu abana baberanka igoro ya mache chibwiki bere chingine ya iguru ya kirega nande yamanyire gusiekwa igoro yechicho igo no tokorera esukuru yeito ase ng'encho esukuru amache mwarara na chiatenena nande bono nigo chigende tugutenena esukuru yeito gaiga eng'ana eyo nigetaranyara koba ikobagokia egatia baibuli ase bagenderete koba bakorera okoba isiko kwa bana babo ase gekabono chicho echiga mana chande matuka matambe abagambi mbaro ngocha bale bachirigereri lakini ntwanya konyora bakonyi bonde muna bona iga bana bachandegete etamu kwerere amasomo agenderete chiskuru chini abana bage tomenga ibako baru nesira basinegendete gusuka bakinko bori omugabana no toroje tamabira lakini ya bana bakobera isiko paka bono iga imbori na nere omwesi migobiri ayebono igweta yaiga akorekanita sukuru yake tome kurengana na baraboni gwe komiti ya skuru baikiranire ase chiabisi cha CDF cha constituency ya basi chigotokase omuchonya mache kurende tibararwa arobotironde rwensi guchase abaibori aba komiti ya chire CDF obisi nyamache bajagete kare kare chicho ejiawete wano kunyamaja umbari kota taikende aya onsi ne chingaki aronia buga huyoroe omuna siasa na bigo bwateganga yokuboria ekirogo kyobo chumbe ase constituency yo anyara kobaga gutara na kurutota engane yo maiga yokorora chibicha ase mitandao egento agikerie na komochia omochumbe bwenseme yo Innocent Obere amasomo onyaka gutinene egento buneke ngachote iyo abantu mbale baraire bana inchi bakwanire ganga bajire nyamache CDF offices esukuru kwa were chibesa onyembanya kwa gutomanye county government ne bwate emergency kit tomanya ngaki esukuru enya kwa ubesa chinde gekogera obuno bosoku sana asinga kiya rero abana kogenda nka ngachonchi igo mushimi wobiri asare ndwa kwa neste daraja nyamaji igakirete esukuru ya sikiru mbire kabiko chakosieko nigo ateba go ikabetume na gusuguma amagendero abo basimotwe abana bagukina bono batakira amasomo elinde nse itegendere ubasi ndokomenya buguma munobu kinsemo kinde kibasi koena nore bintu bigokoru igo nare gusaba abana inji no bare gamba igwete eto kwenda bakabuobiri kanto maeto tokambu isiko a kolega seria chorre to akorra abantu. These are the issues we want you guys to sort on the ground. Abantu baito bakonyeke emechando muno yekura asere nchina onkoli amakoli elinde torasa ama chiesa yako korwale abaraya batobe con task. They do their job. Nigo bono abarai aogati yabo mochumbe Innocent Obere umugavana Paul Simbarati na boigo muwaziri wechisemeze kire machogu baganiriwe gusira eskuru eyo linde nyarako bagikweranira semero belio yabo yechisemia kiralituko aso gwanja kweno asama abirao motari gwanja motokonye eskuru eye abana basome egere na ituzo semeriga karo gwikira bono iga igoto kumentira abana bayikire gisira basi cyabono korunande konye kabamenyete isiko tusinyira ki omochumbe obiri nkayale gaba noito simba batokonye abana baito bagendera amasomo chichocho kanjiko kareke tomesi ekwesukuru ebungu abana babere isiko igoto gusaba serikali atokonye abana bairane skuru etamutoroje yari kuripotele gatasene Kiandeze TV kurwe constituency ya Basireterana Josephat amese Miamono Josephat ya Sorobotiuru Yibano kigima gukurukunga ogwetoma Mancho murigeria togoska motweli tko lia lero nigo lia lengeli tko lina nalio gochengerwe nsengi mabuna enchira eyemo yogo segeta abalemi bali bechinzwa se county ya Kisii nigo omuyego yunyarakoba wikirana asense moya mara ni yunyarakoba gukoragwa amono muwaziri mubolemi me county ya Kisii Elijah Okemwa okwana chinga kyecho kema nigabaga kuboria abalemi kwenekia gosabantu kwenekia bunangwe sokya bare na wesona namagana yoburimi wechinswe sentre mo yogo kinyari yesa na konyora rigesa rigia chinga kyecho nigo bari bekirana baba konyora amaegerio igoro yobore mibwe chinswe chindagira chinswe egati ya yandamange Aselietane Elichokemwa obwoli ninjo muwasiri wa agriculture livestock and fisheries iga lero igatubwate celebration ya World Aquaculture Day di tukolie chinswe diko sereka wa sensengima asabali mibaito bagusi ndogendrete ko baimisanga batware chipond ase bali barange na roche ase
irabalirire konyako bari retain amache nabo bakorema chibondi chiabo bono twanyore that knowledge togenderera korenda chinsu cheito na go expand ekera chinsu go chikobeka chibeso muguko ito ebinto mbire toteberete itani gotoretera chibesa lakini enswe igoko nyenyora yaso ariko gokoria afya yao ya improve karocha abeire chinyinge kwona lie neighbor yao agento gekoro kungendagira otebwensi muna twensi torankoragira tore ekara more bikundi ojansega nasoma chibesa muna chigo chigoja ekara more bikundi ero nore mbali baguta support chibesa bajakire gotiga koa individuals chibesa ose bache bakugorere chiombe ose bache bakugorere tinga rero iga bakorigereria ekero mwabeira mubune bikundi babeka chibeso mwaroranga asege kundi togotigana noroboti orunigo obotuko bwarero anena sekenyoro Kenya bondege gotoka ime wodi yabweka abantu batamanyiri banyarako babagosaga na asekerenga gyoko ibe transformer ayo kagenda takobage ko bwatuka umurero gokia sabamenyi bensemeyo kurengana barabwoni ngononya nabo babagoturana nago konyana ase abakagirwa bubibi baikagotama yento bona baruro ko bore gokia sumo chumbe bwensemeyo Anthony Kibagendi kwenekia bunangube kare mirubirio emekirano asokorera buna uburendi bwabere bugotingiwa asenseme yakiribaterina nigo bago chandika ekero estima etayo Moliki oito dipo na sanya roboti oruo asenchire wime ege koromne ke toke gigir mono ekiagara obumanyi bwa abantu bagocha koigure transformer abana abantu obumanyi bwa hali achu kerogere turese ko tanga nomba bose kendere mere na babwante kumanya batutenga amantu kibabwate uchusi bagocha barina egere bacha koigure gento kyomuro kirikyo boire ikoro kwatari barabubwa baremete bacha koigura obutuko bugokerero imeye kenyero Kenya bondo kegotoke wodi yabogeka abamenyi borgongurwe mbarare titoro maige jogusaganwa nabaibi abubaringene gangenene yokobe transformer orgongurwe kindaire ngaigwa bantu bakora kuri estima yabutokire igina bantu bakora kuri paka sinkorale mirango nari ngo mureka bagonsa gondisia maisa ngo katolisa suwese tokanya tokobutoro omotu ari wankoligereri ngo kubura ngasa gukura cyama kigaganko igankonye obuibi bwabeira amatuka mange transformer nyagene ya mundu mahate nende akabiri bategete kuja kwira rero lakini umumenyi urangaiga akaibwa ngagakura ikagera konya kubanye sibure ya gurense bagatama bana nabo cyaringa sasa bayabutuko abayibagacha abategete ko rusi transformer asemenyete bakarusi chi biro bwisiko manu muranda nore babutorete agatotisia maisha na tamenyete nyanko yano ko kubiri Fred bano kakemugambe kibagende tokonye ntwakonye transformer asayare ni security bakitokonya so wancha kwao oyomo bwaba bwatani ba community policing wegete asege korekyo igo batemete ko korobo tuko bwe kurinde tiyanyarekana chiarenge sanane kinde patrol ria manoti nkonyora na akerwe siminga nande asasa rekire niga tukoroka ria vitelisi toko minyoka goja tokanyore transformer insere lakini rene chipigipigi nchire chia minyokete go chia ekenyoro kia nyonsia chikaenda matongo ekino chitware ko minyoki lakini ntuchiti ko kurige konyora e number plate nonya nabo nigo bono barurekerero kiabo gucheso mubunge bworogongoro iga omwesimiwa Anthony Kibagendi sobako musaba arigerenganiye gaso bwango kubwatekana nigo baboete no gukina kwebikoro byo busalia asengencho yo musunto monene munabono iga aiga no engekero ya Cardinal Tunga kimorigereri muna macha ya gwakukorwa iga abana baite school banyore nga kibono to korekere transformer ya chire kyabeira gesuntu kyabeira bona lyo bubuja kwendera mono lakini umugambi Kibagendi tokonye transformer nyine nega iga egere to enda gutwara burabu kyabona bona kare bajite bajate kurusi birobo nyomba kirange korasa lyo burabu bakamayo chaka okaiga igasi yo gwikia transformer twagwete twamenyo kataba kusere bonse tukaretana tukaka chisirimbi bono mugambi gakimwari gwanje motokonye
Seng'encha abana bono ngochiko batorege sunte nande bono igotwara ng'iri gotisiwa maisha. Gukwanira eng'ani jiga yoborendi asobwagare nigo bono baboririe abanyanyimbo gokora egasi yabo boikeranu abasalibu nabaiga kubekwa byaranda kwirure getambo keregetindi eligo kyani ebikora bunebi abasikali ekere bagoja gotokonya kurunyanchwa twakira wa musojo abanyanju batanga goika aba musojo banyega no barangega nabo abanyenega ekinyoreke egasi yabo bakonererie obubi bwabeira obunge boko kurumande ipaka mande eserikali yempango kibwate yugotabwata abanda ako bakuiba kuru first paka 30th patana kubeka mikakati ende egere babwata abanta abarende engaki bone abayibi n'abasikali mbarayobora bangai ugiko ripoteria egetaseni kya unambeye mokia Ndizi TV kubwase kenyero kya Nyabondo kegotoke ward ya Bogeka imeye bunge ya Kitutu Chache South litalia nenkoro kwa Dipon Asanya Biemono moriki oito dipo na sanya to tigarete asomo chando we chinguru chomorero gosestima nigegati ya baonchoreria kurwa ase ward ya Gisusu gotoka ime bunge nyali bali masabo igwanyara ko ba weso kena komochia company eri yomorero ya KPLC ko bwatekana no gotayebe ka transformer yenyale ko ba gego sare ko mutinyo yo munyale ko bweta kurengana barabonigo egesunda senseme yo kyaire ebinte binge koira na magega naboigo okubura ko burendi asibona baruro kuboria go cyase abarayi kubwaterana ne company ya KPLC kwene kyabuna babere bakubekerwa chinguru cyomorero asenchire moyo kubakonya kwegenderera na muno kogenderera nonya nubuncurire bwabo umuriki oito Julie Kerubo nanyara ko bawikirana sensemera gutwariganira robotiro kubatia bonchoreria boigo n'abamenyi ba Gisusu sublocation Gisusu ward meya nyari bari masaba nigo besokirie na korero muchando bwo kuburo gwestima asomotenyo ya mabono aya niga gocha mega ye transformer bare gutumia koya tore no bakongo bonene korengana ni estime borita karibu mutinyo mogima etoroche ngano bakongo bonene sana imase kituka twasuru koigora kituka to korega seto ya botambe bunaka bunere gwenerete kubuga mono na abana gisukuru bakaimukire baenda prep bari kogenda bone obokongo ebotubwatete no obo ibitoroche nga nabora abaisoko so amaiga abantu tutabwati okwegena nga kituka jitu mbuya kire gekogera simate igage isuntu bwatu mujando mone sana estima ya chiete for almost mutienyo mogima bono abantu bacandegete abantu bari bakorega sia welding iga kitinga ntubwatega bangina bacandegete no bukimanturi konyora maragoba ekiagero gusimbo iyo sareka gwe transforme yo nigo koireiro gotenena kwe binte binge bune bintu bigotumye restima obonchoreria boigononya kogende tinga satambe namasoma marago bagutagenderera ase abana estimeta iyo ntokunyara gukora kindi kitinga ngara abantu bagokia ange kimita isakto kuruge susuwo abana mbali kosoma sikuru na jego letwe bakwa wo muwaki nande oroje kanya twana restima bibe yantu bwatimbia sirete igo abana abacandegete gisukuru kiro kigotumia buna sukuru ekorugetacho istimana ere gotumia abana abacandegete sana cinchira cyabo nigo batemire kuri abarayi bensemeyo kubakonya korende batarabaikera yakemenge korende ke tokorenterwa abantu bapagwa baraboro bangire ko tokorega cyibwango twakire kuri kinyana mwanti aito ko tobekera ntori komanyora ekiagera no babwana to tokorega cyabana baito basome eyigera komuti kabate bache bwangu batoiranire transformer iri arengo enkuru intwe twachire kora ari nyono mwemusie tomote bintu anya komonyora mujumbe itokuru manduku Dr. Manduku nyo ba igwete sauti itoko to chandegete bagende batokonye nabantu ba power nyo bagwanja batoiranie transformer ya sarigete batoiraneri egere kigasi kigenderere bana bagusaba MCA Anthony Okundi MP Daniel Manduku kubwaterana ne kampuni ya Kenya Power iriyo kubabekera umuriro kagi etogo saba umugafano ito Simbarati no MP ito Manduku pamoja na Anthony Keragwe MC ito Gisusu ward kagi mubwaterana aso bwango motokonye estimira ne Gisusu ward egere amagendero abekwa na ni kirubuna ya igorwa eri abantu bagendere ko kori gasi yaba yakaboida otwaro gusaba Anthony no muchumbe oito Daniel Manduku gakia atemenchere ndeyonsi gaki natobekera no netayo totemye atemenchere ndeyonsi neba
ne transformer egera akianya ga gutubekera egera bananchi ba minto no nekera bantu bakona ne Nairobi no town yende yonse banyarwa korema guikaransaga Kuripoteria Egetaseni Kiandizi TV Eritariana Njuli Kerobo Miamono marikeito Juli Kerubase orobo tiororo ikranu musangire kano bo sangire birengera ligoro yobwagachi bwenyagitari ya Ekerubo yo tokase wadi ya ichuni bunge ya Nyaribari Masaba county ya Kisii nigo bakogotenena engaki omurobiro yobakogoturubani wa negatia basae abo bakagere korwa asensemo yo muchumbe bwesemeyo gago kwananigo omwe msewe wadi yo weekly fa asio chabo iganyara kobaga komochia egakorekyo ase anyare kobaga kogike keria ha basabanyara ko ba wesokia abo igogoteba ngabisia ene chikoba gekogendera kweneke bunyanyarire ko wikirania gati yechira hecho yanyarita ko bage koriera abamenye benseme yo mwancho muri gani go wachire magega yise wiki eyemo na chibura bure chenyara ko bachikorokana ase wode yo magega yo mwemse yo koragati yabamenye abare ko bakwemurungania higoro yo korosigwa okobegwa gati yechipara ime ya ewodi yo yechone amangeni gotorganira muri keto Mildred Mumanye Umusangirekano bwogosangireria ebirengereri by'abananchi igoro yobwagachi bwenyagitari Ekerubo ase chinsemo chekerubo eyegotoka imeyo wadi ya ichuni ebunge Nyaribari Masaba nigo bwagaliganiriye nomo MCA bwenseme yo Wycliffe Chocha ase otonenigwa ase abantu bakagire koba ababwatani bo mubunge bwenseme yo barenta eliogi korengana nomo MCA umusangirekano yo nigo lengene kerenga kyokurwa ebirengereri igoro yobwagachi bwenyagitari ase obolemo bwekenyoru ekyo obwo bwokageire kuchya kwaga chinyomba cha affordable housing kaho kwa nabaliki amangana nigo bayigosyo cha agikerie egekore ekyo atatuarenga somo kutano taikankaigo naroraba mura batindete bagorera maru bande bagotyoka chinyasore chisigara barengana ndabachafu sana bagocha somo kutano renge so peaceful babwate chiplakadi gete bari gete chiarenge chamatusi akaigo basigana baravomba icha nanda basigara baicha barenga bange sana twara ecomotion bari gote banga omukutano yote nene nganje ndiginande kali tukorinde nganje kokora omukutano egende ikya korekana litkoria rero nigo kirigente kibe na nigo kyabangire no bisyomo chumbe Onyaribari okurukwa Manduku bakubwaterana no muntu ndokweroka ekiateka yomuchumbe Manduku ukorukunyamweya na ubabange bintebi abachifu mbare barenge involved na ubare konyonsi abantu amaru na ubare ngotuma abantu baje kosoberekana mu kutana twabwete orenge very peaceful egati y'abananchi abo barenge asenseme yoni gobagikeria egekorekyo asebagania omo MC obokwe wachingaki akore emeremo asebaigo basaba omobunge gocha amo elio kuburenta amagenderero ase obomo onare go sabaiga amaene omoishimigo itoko kuwikiri Chocha embande igotu amochorete muno moishimigwa ato wakirise ichuni ward lakini mwachakire kumumiga asengincho ya magenderero kora maya mukoreta fucho ebibaga asako kore mikutano ya magenderero kingo saba omwisimi wa Manduku kware wanjoe omu MCA oijuni ward ribaga atokorere mirimo gekogera taracho obisi yawo achakogochegi Chocha no mushimigwa n'abana abamo nane ko banga kubuna barorobere ndu to batomete baji kubuna orobere ndu to batomete batokorera magenderero umushimigwa Chocha tiakore gasi yaye umushimigwa ito muchumbo Nyaribari Masaba akore gasi yaye igabaga katwe sipina bangina na ichunugwa tienge mamwakanire nga amasikani abo Omo MCA boigonigo amocha abisi omobunge asogotaikange abananchi aseboigo agania omobunge guchagocha ase omosarengerekano buna oyo ekero ogokorekana iliokonyorali chiburironge gocha ase abananchi bono nare kubolia nande mboli borongega chisokoro chitu nigo chiarweto muno mubwekerubo bokonye egesaku kegocha gochimotu osibona abantu baminto bali abantu beto no motete mento binga bunebi enyagitari motagete gosene nechinyomba chiagachu chikwagachu atiko obwoba akore gasi eri abantu banyari bari bamochorrete
ati konya gotama konya gotomera omonto korugungenya moya nero mochumbe aichibwe ko monyene ikaranse n'abantu bekerubu ikaranse n'abantu baichuni atoerese ng'aingi kia morire akochaka kurusie project yarenge ya sabira n'abantu betu ya KMTC agochikobeka chinyomba kwani abantu bamete mocho konya kuru chinyomba chino mocho komenya chinyomba chekeru Golipota lya egetaseni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi. Miamano Mildred Momanya se orobo tweruoro ikiranto goskabosioni gensemo yo kwamereria serikali ya kaunti ya Kisii barireira yo gochiako bwaterana na kumurikira obokoreri ase kaunti. Bakorawa na omoteneri bwa bare abakiase bunge ya Kisii omwemsie bwa ewodi ya Marani Dennis Ombachi nigatebiringe kirenga ekenene giensemi kwamereria serikali no kwendeka kenyere ko bagekoroto tagati ya magendera nyale ko bagakwene kiwa na boigo obotumeki bweni bohime kaunti ya Kisii buna gutumanyo muri kito Vincent Onyancha. In the county government of Kisii, we need to pull up our socks. Nensemo yo kwamereria wakorri bwa serikali meye kaunti ya Kisii gose opposition. Ngana na baria bare abakase bunge meye kaunti ejo anekorwa sekya makeria kya UDA kubwatira na amo na Taifa Democratic Congress nigo barire yo gochia kumurikira huko umugavana bwa kaunti ya Kisii Paul Simbaratin wikirana sege karo kyabo konyara kumurikira igoro ya mangana ringita magendro anemo na ime ye kaunti ya Kisii. And on this one we have agreed, we are doing a formal letter to invite the governor or the executive that we can engage and raise the issues that we have had, we have discussed and agreed. And that is what we are going to draft in the course of today. And we are going to ask that we have a meeting with him, because the welfare of members is only good when the welfare of the public is taken care of. Nigo chinga kiechibate bire unambali gochia gotikana magega anebo no asogo tamurekera amangana ya magendro na nekonyara kumwegerera umwana inchi nigo bate bire bunabuno homobo nigo baratikare batenene batari konyagera na nenego ikokani kwa mwana inchi koigwekane. Secondly, we have agreed that as leaders of the minority side of the house, we are going to be very vigilant in following matters that are very important to the public, because that's why we are elected and we have agreed to speak in one voice. Thirdly, we say there are a lot of challenges that are facing our county and our country, and we have said we are going to stand united as a team so that we can make the follow-ups. Kolengana na nominated MC Dorfini Buharin nigate bire bunago ikabono ni serikali ya kaunti ya Kisii yarokono gotwaro gosangerwense mono anemono asense merie yo konyara gokino gikirania magendro ni government tribunal ikabatikare bako mwegerero mwake kura bwe kaunti ya Kisii, whereby we've realized that our absorption rate is very low. And we have come together because we have been chosen to this house to represent our people and to have the interest of our people at heart. When we realize we are not working for our people, then we need to again collect ourselves together and try to look at the loopholes. Try look at where we have problems so that we can come together, bring the problems forth, and then we come up with solutions so that we help the common mwananchi back at home. Benjamin Gisoro yoro munyakiro we kya magya Taifa Democratic Congress amone bya mabinde ni gobana nyare ko borya ba MCA kone kibonango tena bari bakonguna bugako ba maiso asoko nyara gwikirania meremo yabo asenchere bwenete anasoko nyara kumurekera muno bokorere ba serikali ye county ya Kisii. Boikatui wanenga Kisii County Assembly abantu bagokora oversight gose bakurigereri chirifari chiaye abakokoso serikali UDA, KNC, KC na PDP igonto ugania bacha mbaburi maburi ekero bakuburi amaburi bakuburi na masikani ekero bakuburi amaburi igo bagokora igasi yabo baubwororo bwabo bakora igasi nonde bwensi oraga nigo chaka goteba ngaya bono tagukwana ya tagukora iga ekyo kerokyo ntuigo chikugianja igo chinga kiyo chigisora anyarre ko borya bana siasa nabo igona bari korwa serikali ya kaunti ya Kisii kone kibuna ngomurekera bara magana magendro na gotigana na mangana arengete siasa. At the end of the day gento tubweneta kurigereri tari chisegi chingana na kitu arwanire etubweneta kurigereri nga enyamane ngana na ki umuntu ryochore tabaiga twamunachire airire umweshimi wongu babantu babo baracho enyamengana na kikwabaire umweshimi wombache abantu kurumarani. That is should be our agenda.
ekyo getigarete bono no kurigirana kumurekera obokorri bwe serikali ya county ya Kisii nabo igokonya kurigirira igoro y'obwamate gati yaba MCA ase bunge baria barensemo yaba kena bagensemo yo kwomereria nabo igo na bari barensemo yabanga ase bunge gone kibuna ngotwara obwamate obuja sokonyara kumurekera no gekerania magendero ase obwamo ko reporter ya Ndizi TV literana nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Biamono muliki oito Vincent Onyancha to ligereria lya nyareko bakorekana isiko yorogongo rwa gusini go mukonyi bumura ibwenseri gadigashagwa nyareko bagwesokia sentundende na kurarenga serikali ya Kenya nigo ereta yali kigima elio kubeka okobwata na monechinse chinde cheisika sekrenga yokweneke buna uchumi yase ya Kenya ya nyareko bagotingwa. Ayaniga yakwa na chinga kiene kia okwena na kuwabokoreri kubuoko bwatana kuroso mokonyi ibu ambassador o Netherlands wacha Kenya Martin Brower au chiase o ambassador o German wacha Kenya Sebastian Groth oyoba kago tinenerwa nomo tineneri bwa mangana yo bwa mate ime ya German Daniel Gunda asa kambia mono asa bwatani bosi kurwa chinse au aso wancha kubwatana nense ya Kenya irowe kinyase chinse mo au gatiabo amangana yo bonchorira na mono uchumi. Our partners have come through for us with the support of the floods emergency. I've said many times that since I took office, our partners have always held my hand in very difficult challenges when the president and the country looks upon me to lead from the front on the various interventions, and I remain forever indebted to this team and our partners for what they have always done for this country. I am also happy to know that the coordination framework has given fresh impetus to our development dialogue, and I understand that the government of Kenya and the development partners joint working groups, the key foundation of this. Toguska mutwe imeye bunge ya Siaya ni gobono ya nyareko bageko wanchira na erietaria ya Eric Ogenga buna omukarani bwe bunge eyo magiga yokorariwa koba namba eyema sabanto ikomera amabanyarete ko bagwisaransa ase okorigia ekerogekyo. Nigo Ogenga bakagutianu wabene ryo chaka obokoreri na kurengana no mokonyi bwo munyakerogo Public Service Board ase county ya Siaya Peter Odwor niga ina kyabuna ogochorwa kwa Ogenga nigo waikirani twe asenchira ebwenerete nabego eyo bwasyoku na okonyora kwa yari bageri nkubwatkana n'ubumanyi na boigo ali abereka waikirania. I, Eric Odhiambo Ogenga, being called upon to exercise the functions of the Secretary of the County Assembly Service Board, do swear that I will not directly or indirectly reveal to any unauthorized person or otherwise than in the course of duty the contents or any part of the contents of any document, communication, or information whatsoever which may come to my knowledge in the course of my duties as an officer of the board. So help me God. I want to take this opportunity to thank members of the Fourth Estate for having been part of this process, and also to the climax of today, where the members of the County Assembly in total have approved my nomination as the substantive clerk of Siaya County Assembly. It has been no mean feat coming to this position, and the support that I've received from all the stakeholders of the Assembly, starting from the leadership, the County Assembly Service Board, and now the entire membership of the Assembly, having noted that the approval of my nomination. Raboti orukurase county ya Siaya mwancho moligere na rogotoiro motimoko omotangani kegima himeye manye Jumatatu chinse satu chabona batuko. Tukwirana ni gotraso sensemo ya kabire studio tumanyore Victor Sultani ubanya tumanyana raya twargantia sensemo yemanye chigosori erine tumanya kwirana erogokora emanye Jumatatu chinsa isatu ase obwamo.
tuwe gitasini kia Ndizi TV na bogo tubuate witera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ili kutuligirelia na wigo usonje mirubiri yito chinsemero 24 nyaranka na bogo sonje witera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi gocha somwancho muligiriri bwe TV ya Ndizi TV mbiyamano asoko tochora kobekita sini kya ubwanjete tuma ujumbe ngayeli takuza gocha se namba 15601 ubwati marago na gachora Ndizi TV koba egita sini kya ogie TV kyo mwaka asama miranyo akuza awards 2024 SMS ye telikona chakende Boigo na bogu wake kura yao wetera senchira y'omutandao o www.kuzaawards.co.ke. na gusogera mwancho mugiria na indego kwarigania ase emanye chigosori chinsa isato chingaki tokorwa ase ligi ya English Premier League. Arsenal basiririe gose basukire kando egere timu ya Manchester City wanyare koiragia kombe ya English Premier League emega yeminano au ase lituko ligoro. Arsenal egaka timu ya Everton chigolibere ase ya Man United ekayaka Brighton ebere ase enogo Chelsea ekayaka Bournemouth chigolibere ase ya mochingaki Liverpool ya Getel Wolves ya etwe ekadi mbaliri chigolibere ase enoti timu ya Manchester City nigo yagete timu ya Fulham chigoli isato seyemo na gosoa se gosego ikechi point 90 neyemo ase ligi yo ya EPL checkpoint isato gosebere bosio gwe timu ya Arsenal yo erense yamesa ase ligi yo ya English Premier League kwa gani ase manye Jumatatu manye chigosoli chinseto gorwa Victor Sultano bangituye kimanyelio tokirana ninko manyina aliaya arase chiligi chorogongo rogusi na boigo asense ya Kenya. Ayemanye chigosori chinseto ya chake kurase getigi ya Sameta ase ligi gosake minano kia Gucha Derby abwase timu ya Gucha Stars wagosolitini timu ya Gucha Youth. Gucha Stars ni gobono babira abanyankongo be ligi go ya ligi ya FKF zonal sebono bairere kombekyo se bayagete se bagosolitie na gosoka makali yenoti asenoti kole nabo balenge abarai ase ligi yo eganga ya Gucha Stars ni gobonere okumenyakania asoko ene kinga gonyara bali bagali gusuka korwa ase ligi yo ya FKF Division 2 gochi ase ligi ya FKF Division 1 ase chi qualifiers ekyo kirebosio yabo. Kwa majina naitwa John Yamwea. Mimi ndio coach wa Gucha Stars. Kwa siku ya leo nimekuwa na furaha kubwa sana kwa vijana wangu ambao game ya leo haikuwa rahisi kwetu sababu tulikuwa na mpangilio. Hii game tulikuwa tunahitaji pointi 3 but Mungu ametusaidia. Tumechukua draw. So mpango yangu muhimu sasa ni kuanza kupanga mpango ya kuelekea kule Nakuru kucheza playoff. Kwa siku ya leo siwezi nikasema ilikuwa dapi sababu malengo yangu hata yako kwa hii game ya leo. Ni malengo yangu yalikuwa kule mbele sababu najua wakati nilicheza game ya mwisho kule nilikuwa nimeshapata tiketi ya kuondoka, lakini pia hivyo nilikuwa nataka nimalize na ushindi but Mungu amenikubalia. Tumetoka draw, nadhani tuko kule mbele. I thank each and everyone and we are together. Even I thank the media because you have been following us here and there. So I thank each and everyone. Kwa majina ni Joshua Dama. Safari haijakuwa rahisi, tumengangana tangu leg 1 tumekuja ya pili. Tumejituma sana kwa maana lengo letu lilikuwa kuingia division 1.
mechi ya leo ijakuwa rahisi. Ilikuwa derby lakini wamefeel uzito. Ijapokuwa tulikuwa nataka pointi 3 lakini tumefanikiwa kuchukua pointi 1. Tunabaki kwa machampion kwa puli yetu. Sasa tunaomba Mungu atusaidie tunapenda Nakuru kule tuwe machampion pia huko. Tunazidi kupiga zoezi sababu tuko na mlima. Majina ni Patrick Amoka. Chenye ningependa kusema namshukuru God kutufikisha kucheza game ya leo. Game imekuwa poa. Haijakuwa mbaya. All and all, wale majamaa wamecheza ni kama majamaa wajui wanaenda wapi. Because team ikishafuzu lazima icheze game ya kuonesha ya kwamba kuna mahali wana head. Lakini ukiangalia game yenyewe wamecheza hawajajua kama washaenda ama hawajaenda. Hiyo ndio kitu ningependa kusema. Sawa, so first half ilikuwa tulianza nayo pressing, tukaanza nayo kuattack. Second half kidogo vijana walirudi chini ndio kwa sababu kapata hiyo attack kidogo haikukuwa vile nilikuwa natarajia. So game yenyewe imebaki tunaenda kumalizia league alafu tutulie. Gor Mahia na baba nyankongo be ligi ya Kenya Premier League season yiga. Gor Mahia nigo baba ikorete timu ya Muhoroni Youth ase ligi ya Kenya Premier League na koibra obo nyankongo buo ase ntunda ya 24 ene chinga ke ligi yo ya KPL erochie omwayo. Gor Mahia nigo bono ba ene kirie ko bua egosori yo se ligi yo ase ntunda ende na kolimia endoto taska gochie komnyoka gochiase obraibe ligi. You're going to watch at night tonight. We are right away going to reinforce the playing unit. We are going to look at places where we need reinforcement, and we are starting. We are going to play in Enugu, Nigeria for a tournament. Then we are going to play Sekafa. Then we are going to play CAF, and so on. So we are going to be not sleeping but working. Extremely pleased, extremely proud of the boys. You know, we said to them before the game, look, go out and put it all together. All the lessons that we've tried to impart on them over the last 2 years and really put in a statement performance. And, you know, the whole game, but the first half, we were absolutely excellent. You know, we fully deserved the goal, but like, I'd love to see the possession statistics for the first half. Like, every time Mahoney got the ball, we took it right back off them. You know, the game was largely played in the attacking half for us, and the guys were just excellent. And, you know, it could have been more. You know, we're greedy here at Kogalo. We want as many goals as possible, but three was a very good performance. We're just really pleased with it. You know, we said to the guys, let's go and get it done today so that you can enjoy not just this international break, but then the final week of the season when we have 3 games remaining. Today has been a good day in office because Gor Mahia one more time has won the league. What we now need to do is to prepare adequately for the Continental Championships. We are looking forward working together with the office to beef up the team so that it can be formidable enough for the Continental Championship. Well, it's been a good season because first of all, they started off the season with a brand new bus. So transport was not a challenge. Yeah, and the team has played well so far. So what we need to do is to prepare early for the Continental Championship. That is in the immediate term. But in the long term, we want to work with the office so that we have a clubhouse for this team. We will get land, we will construct a pitch, we will construct houses for players, a fitness center, and all other amenities that we need in a clubhouse. I want to congratulate the team for winning the league one more time. Manchomaligeria timu ya Gor Mahia nigo ere asubura iwe ligi chipointi komi neye mobo sio wabakobwatia abubare taska nigakorokananga nigira bakongu ase timu endeonsi wochia korwa magega ne chipointi chikomi neye mo nagobikira Gor Mahia na kiko yarigweta bagotebanga they are congratulating themselves aso koira e ligi yo sense moyende taska nigo yegasire korwa seri bagalia gatatu maiga yoko yake timu ya Police FC chigoli eyemo aserigarese gerori tukoria Jumamosi ase kimino kende ki ligi ya
KPL ase eganga yabo yogotema koira nande ega ligi yo ase ntunda ine maiga yo koira oboraibu obubwe ligi yo ase season ya 5 nyanabo nigo bono batigaire ase libagaria kabere ne point 55 neyemo iganga ya Tusker nigera bogoke iribaga egatia barabo nabaraibu ligi yo abo bare Gor Mahia. Timu zote mbili Manyapara, Edward Kari akija hapa akijua kwamba lazima aweze kutafsiri sheria zote 17 kiusahihi kabisa. Sofu nzuri kapigwa, picha nzuri zikapigwa pande zote mbili kuhakikisha kwamba kila mchezaji anaweza kupata kombo, na ndio Edward Karia akaweza kupuliza kipenga cha kwake. Zoezi la kwanza, shughuli ya kwanza ilikuwa ni kwenye mlango wa Tusker FC, lakini akatendewa madhambi mlinda mlango mwite Brian Bwire. Alikuwa amejipinda maridadi kabisa kijana Brian Okot, hali kadhalika Kahata, lakini kibendera cha mwamuzi kaenda juu. Brian Bwire tayari alikuwa shafanya maokozi hapo katika mlango wa timu ya Tusker. Hili hapa ndilo tukio ambalo moja kwa moja litakuwa linazungumzwa. Mike Bwagi akaweza kuipenyeza kwa Eugene Asike, ushirikiano mzuri Asike akaangalia pale katikati, amepanda vizuri mchezaji Charles Momanyi akahakisha kwamba ule mpira alipotoka mlinda mlango mwite Patrick Matasi akauweka pale pale. Makosa mengine tena hapa anayofanya Patrick Matasi, kosa la pili ndani ya mechi mbili, ndani ya mwajiri wake wa zamani bara FC Leopards, mara hii ni Tusker. Lakini ukiangalia Charles Momanyi yeye mwenyewe alikuwa labda hajajua nifanyeje, nishangilie ama ni nyamaza, lakini mwisho siku alikuwa ameweka uongozini tayari timu hii ya Tusker FC Voyo. Momanyi alichokifanya ni yeye kwenda juu kutana na mpira ulioletwa na mchezaji Eugene Asike na kuwapatia furaha mashabiki wa Tusker. Hili hapa lilikuwa tukio jingine kabisa. Mchezaji Eric Paito akajipinda vizuri, lakini mara hii kipindi cha pili akaja kwa uimara mzuri kabisa mlinda mlango mwite Patrick Matasi. Ilikuwa shuti nzuri kabisa kutoka kwake mchezaji mwite Eric Paito akitafuta goli lake la 12 la msimu. Bila shaka shuti nzuri, fanya makuu mchezaji Kapaito. John Jaguna akapiga makasia, lakini shoti lake licha kwamba alikuwa ametoka kwenye sehemu ya mapumziko, lakini mwisho siku shoti lake likawa linaingia kwenye mikono. Nara inakuwa liganetekorwa semesa yemanye chigosori kwenda se ligi yo ya KPL itkuliare timu ya Atalanta nigo yamenigwa ibere ase nogo ni timu ya KCB Chingaki timu ya Ulinzi Stars bagosoria ni timu ya Murang'a Seals basoka makali yegoli ayemo ase nsemo entangani studio Joseph Tamisi na Evelyn Osero no valente tenta bokoro egereto yakora sobwango ase emanye Jumatatu chinsa isato litkuliare. Demono Victor Sultano Bangi asoko ene kianga kwa nyarako tomanya aliya nyarako kwa ene kiwa ase ebitibe itovye chigosori anena se weekend nyarako boyete weekend yalinge entambe kigima gochi ase abatyotereria bechi timu kati ya betimwereye tabale timu ya Man City ase hina na beribia English Premier League. All right Victor, karibu sana. Matukona alingo ikaga igemanyo Jumatatu. Joseph Tamisi na Evelyn Osero baba experts bechigosori baetani ya captain 001 wantu metiko sengo chako bachenjia tobaire ndora batyoterere bechigosori lakini ndirenda tokora ateba naki chini ya maji tora concentrative ndo bine tigera baje yo no sana tarore timu ya Gor Mahia ya tukawe kwira obubuya na wekemina no feria ya Kenya Premier League. Ikarabono ligi tera era bado lakini kolengana each point baljiri chiri babwate. Yes, it is impossible as a team ende onsi kwekerekera ngikyo. Timu ya Tusker ejo asili bagalia kabiri yagwate each point 50 na isano na yemo each point 10 maika ya ligi timu ya Gor Mahia so gwaka echo ne chiwini sato ne chidro ibere ibimino bitano yera bakong sana ase timu ya Tusker. Right. Niwana sana aba gosoria aspa ni anga kwanyara kwa bokuraria angene ntunda 11 onye tali 12 yanyere ko ba 22 as ntunda 20 nalimo timu ya Gor Mahia igochiko bwe ligi ya Kenya Premier League. Yes. Iya rokiringa timu ina begwe toma kigima na kwa kenga banyare ko ba
bakoba ababuya sebimina nebyo nekiane mbale timaitigo se Gor Mahia ne bwate abantu maiga yaye buna chi company chikonye support kolende naro jasama tukamange abantu batepanga chi company chikorwa se orgongorori chitimu chire chisoe maiga ye chitimu icho egera chichisire kolende kero korigire chitimu buna KCB chitimu buna Tusker Tusker yaronjambo yabwe season yaita Gor Mahia tebwati a clear like ingani igere on sponsor, yes. Yeah, linked to them sponsors ngocha bali lakini teri owned by a company bono asense mende na ndengo disqualify notion yelinga lazima tuale a source of money korwanse mende elino nyarakoba manya konya igo kuno batabonekero ogosiro kokororrongo irerere abantu babega bagasoria bega babeko muki gobe kabaro mukiaye lakini nande taligo siro kubuka koragere timu ebuye eligi Mbono sana ngwasoma igoro ya dabi Evelyn maiga ye kamera le kumbulia misi ilita sultani atumire nga dabi kosegucha na bintu binde ona bogo kwanira lenda siko sritenya to kwa chikwane kigwa sensemo elia Kenya kuma tusanganya ensema ya summit ntobu atengora igore Manchester derby akero timu chia Cor Manchester echichire Manchester United na Manchester City chikomerna echichire kobe derby bono ntobu ategucha youth na Gucha Stars. I think tuwaekwa na irase mwenye Jumatata sama tukamagiga se chitimu echibere bono Gucha Youth na Gucha Stars nigo bari kogosoria se getikerigia sameta ligi ya FKF Division 2 Gucha Stars na barakuwa barokanire ko irobo urai bwe ligi yu ya Division 2 igo bari geretigo chia se ligi ya Division 1 okwegena gwaitongori kero bakonya gusukaigo mbasuke paka baikere chitutwara chitimu chinyinge ase division echichego kwera timanye tingagire tuse ntubwate timu ende yonsi kurwa sorongoro gusi ase ligi ya FKF Division 1. Alright, mimara sana Manchester City abatyotereria bari kweruka ritukorigoro antwande ntorare kia story nge abande baakire chisibi sana baakire chisibi sana bagote basubitani kwasaba abantu bayo baumiete buna chifan cha Arsenal tanto bakali koragira tanto bakali korara Arsenal batete buna ata Mungu aliambia Musa you will see the promised land but you will not enter akire ndembate mete ko bana mbaibere na barabumbari bobe mono lakini aja te yobere igora ya matukonsipi omanya gotonya ngafyu bono narolo tebanga Arsenal ikianguka the whole world is happy kwa sababu Man City is celebrating hizo zingine zote zina celebrate korende it's a congratulations to all fans wa Man City mwensi obujambo linga Arsenal next team chine they always next time obujambo linga kikombe iko Manchester okay ya una Manchester United bakwera migo kurendende Manchester City nabo ababui umwari munaro kurwanga Caleb wako already omotyotere ni shabikire na kigimari timu ya Arsenal yakasa Arsenal nene no mari wakeranse abege shindo gekobo ororo Evelyn by the way goroche omokonyi ibomora iwense for the first time bitkolika nanya tokoba wesoke konye kinyumba cy'uburari kikunya kuburinga ngai Rigathi Gachagua ana tokoba wesoke twego igoro na betka wesoke nikreneta se omuyego emugumu changa se kanisa chisemo imiye county ya Nyeri ndoro chabara yasu omuyego yumba betaba gokwanira igoro ya Gachagua bakanyaga kumwegerera bagatera nabante bakumurwani base akora nengiya tibagoche wanja korende Gachagua tabwat mangana atebete ereno muraibwa mangana make atebete izo zote ni siasa lakini yeye kama Gachagua is the deputy president of Kenya na ataendelea kufanya kazi. Yeye ni mtu wa maneno wa matendo sio maneno lakini korumagega abwe akawero mondo otabwati mangana make na bate beta miaka ikomia bera siasa korekanira teta miaka ikomia bera siasa ni gare obeiro muntu buga vitendo muntu bwe bikorwa atari mangana ono tari gukwana mangana mange siasa nyinge herega siaye tigako aikira ni gasi ayi lakini lande just potamisia sama tukama ega there have been claims nki Rigathi Gachagua lazima tukase president yotoka in every event ama tukamaiga we did not see this with Uhuru and Ruto ekero Kibaki arenge president
we did not see Kalonzo everywhere behind him. Etu akarudire nga Kibaki na arasigete, Kalonzo na arasigete. Must they be together? Lakini nandi nkie complain yego cherekero arasigera umategata tenga ase wiki enge megari utane probox ya linyeri umutawa yegari kweneke nga ekenyorumbi yakere na bakwanete kurende Victor ise kunyora anga chi function kominemo chie serikali atanya ari tuko korekana ero manyana ga gweso kagati yabo twabwatiri tukurie national day yo semekemete ili tuka at least wale ko rabara ya bale bwene ko ba gwesoke lakini ero manyana tanya tuko ba gweso kakira kende na yare tata amapulia mange ko machibo. For me, I feel regarding Ochakire ko realize the weight of the seat he is seated on. I think it's not a must every other time obe maigaye president. Yes. Kurende gena kiekorokero siasa. Siasa. Abamenyi korwa ase eko constituency ya Kitutu Chache South. By the way, ase manye Jumatatu Victor. Niko botambe to kurigiria umugano kurwa sensemeringa estima ya sirire estima transformer ya ibirwe ya sariwe nengana kero kende Evelyn timanye tibono last time tutwabaete usemi ende uri okuba advice kidogo timanye marago ya bono kesa bamenyi bari buna kia berekerero kiabo enengane bwente kurigirirwa so bwemega ko ere migane mingi twakorera bamenyi ba Kitutu Chache South babere bagucandika akorende nechinga kicha bena barayi bari bachorere ko rwasi chinsemichiga baineke buna nara yabwente kubekwa asomonera soko bwaterana ne company eri tene tamangane chinguru chomorero kweneke buna emirobere mikirano yabekirwe eri ubwibibo bwe transformer no serika which transformer ko kwenekiwa yakwera abantu nigo bagucandika kereko bari gesundeme ndikwa na mange sengenchi nchombo nyene asigitega yaransirira ngaratumika maguta asobonge akende korende togosaba nga timati gosino oboibi bwatokeire asobonge gose negligence yeti company ya Kenya Power korende togosaba whatever the case it is abarai baene kingango foro bale ni company ya Kenya Power ever responsible. Timona sana mwancho muligere wikira wono toko yakira omo Somali manye Jumatatu chinsa isato chabara batuko aso wakira ngambie mona soko nike kwanyara ko bogo sanga amona inte chinga tutanyara ko batuko watira na amona bali kibita mwana maya mie mona sibali mwensi mugendera to bwate ni George SMS mo yo mutandao Facebook Christopher Tandi hakota no agendera to wachikura se chinse mo chia borangi Kenyambi no morudio ya Lydia Kerbo ata na blame the committee of the school to wake up ngati no robot reto asoma igoro yabo basi Moset Innocent Kebande Sokoro korori Kenya Village presenter Marcela Goteba following live from Kericho County. Keep the good work, our news angers, and good night too. Dolphin Mora Goteba present, Masi Ogakia following from Nakuru, Christopher Tandi timete sengwa masoma and Goteba nga following yes yumkwa masoma wate na George Mogaka Goteba nga Man City all the way. Victor ande unyolenga na matuko abiro kanyale ko bagot actually era mboko era nelitikilimo kigima magiga ya ekemina no kelia gose ase kemina no kelia kia kuza awards kana chikobe era timanyiti nande gose umwanjo moligeria urodanya nyara ko bagwa kachipura chia ina bato gose matuko na ro tari matuko chinsa nchiro ase taigabune yaboniga na bagwa ka ikuramo na intu ogenda ali SMS yao wanyari wakira Ndizi TV buna igitaseni kia unambe ya mokuru asoro wongoro wagusi enamba 15601 ngito gutoma Evelyn awa ko tomere takuza KUZA korwa wona bo oko ego koereria a process mbakinyara ko bage goikeria nena TV station nerebo tambe beka Ndizi TV unegeta se namba eyamekegena to ko kwene kenyara ko bego komanya boigo kogokia na gogosemia chinse 20 na nyamatuka tana bere ye wiki na boigo na bwake kura ya wetera sense mo ya www abonese website ya Kuza www.kuzawards.ac.ke nye egere onyare gwaka ekura yao chora egetaseni kia Ndizi TV egere tobugori egekombe kyo asobwam akarore kego cha Ndizi TV kubategana nenchira mashabiki tagento ko baga gutwakira ekura Lydia Moso mwancho muri ne tonyara ko batuko batanere koene kiabuna gochiri gwetera somo no bimanyirikira ne ko kwa Joseph Tamisi enchireterane Evelyn Osero Petro Mukiranero ne kiachibicha nirio gicha wikira sitre yabene ndiye mona soko ne kingana ko ire chinsa chiao guturigiria elietariane Victor Sultan obangi no butambe iposiko tuzidishenia